General Jeff Nyanga Kamanda ahamize ebi kandi naagira ngu bataireho empenda y'okumaraho omuhondano omuri Congo. Orukiiko rushutamire Bunagana aha booda ya Uganda na Congo baikirizingaine aha nshonga nikwo amahe kucwekanisa bakaza omuri Congo. What we are doing is to ensure that we have a very orderly and sequenced deployment of the East African Regional Force and the deployment of the Uganda People Defence Forces marks a very significant milestone because already we have the Kenyan contingent having deployed in the area of Kibati temporary operating base. We, are, we also have the Kenyan contingent in Kibumba and Rumagambo. Ku abuuziibwe aha baheekyera abarikwenda kurugayo, yaagira ngu nibaza kugumayo okuhitsya obu baraagonjoore enshonga egi. For the last 18 days or 2 weeks or around there, we have not had any violation of ceasefire between FARDC and M23, and these are very commendable development. Tunashukuru sana kabisa EPDF. Tunafurahi sana. Unajua sisi tunaishi Uganda na Bianga Training School. Government ya Uganda inajua discipline yetu vizuri sana. Wanakuja hawakuja kugombanisha M23, hapana, lakini wanakuja kutafuta amani sisi wote, na sisi tuko very happy, tunapenda amani, lakini shida ni government ya Kongo hataki amani, lakini sisi tunakubali maneno yote viongozi wanasema, ikuwe rais yote wanasema tunakubali. MP wa Bufumbira South Alex Niyonshaba Soruganda naagira ngu ni kirungi abaserukare okuza kurinda abantu ba Congo. Zigiye gukora icyo bita peacekeeping mission. Peacekeeping mission ntabwo ari ukurwana, ariko ni ukureba bariya abantu bose bafite conflict kugira ngo bumvikane, kugira ngo umutekano ugaruke muri Congo. Omuganda omuri Kisoro Bishop Otorine Reverend Canon Mbite arabwira abakristaayo muri Kisoro okugira obumwe n'okukora omurimo ogushemereire kukorwa nawe ngu abaase kukora ebi ashemereire kukora baba nibenda omurimo gwa Mukama ngu gugyende omu busingye. Ebi abigambiire ahari St Andrews Cathedral Seseme Muhabura Diocese obwo abakristaayo babaire bamara kumwakiira kuruga omu kwehereera n'omukazi we obwo abaire ari owa Bishop Dan Zoreka. Kureba hano icyubahiro cy'Imana kandi mbasaba ngo uyu munezero dufite uyu munsi ukomezemo. Ijambo rimwe muri Bibiliya ni Zaburi y'100 igice igice Zaburi y'100 umurongo wa 2: mukorere Uwiteka munezero. Asiimira abantu ba Kigezi hamwe n'ab'ebyokwerinda oku bamwakiire kuruga omuri Kanungu. Ko abantu bari benshi tutaragera mu Rwanda, twageze i Kabare dusanga Abanyakampala n'Abanyakabare baradutegereje. Tugeze mu Rwanda baduhereza imodoka ya polisi. Turashimira RDC na DPC n'abandi bakorana bw'umurimo mwiza. Bishop Mbite naaza kuza omu bigyere bya Bishop Kuranima Mugisha owamazire omu bwebembezi emyaka 15. Together tushemereirwe, even we will remain together. Mbwenu kandi okumpereza munywani wangye Godfrey Mbise, Ruhanga akamutureetera, Mukama asiimwe kandi abaheereza omugisha. Mukama akwegye abantu bamuhabura mwebare mwena. Gashakwa Keita Tuzarirwe.